Iti panangrugi kakabsat iti baro nga tawen 2024 nga panagkakadwa tayo tapno adalen tayo iti lesson iti Sabbath school tayo iti kararag ko kakabsat ket agtultuloy ko ma gani Apo Dios iti mangbindisyon kada kayo. Ited na kada kayo dayjay narangay nagasat nga baro nga tawen. Agtultuloy manipod itata hingga nakakabsat lipasen tayo daytoy nga tawen. Iti kararag ko met ket ited ni Apo Dios iti narangay nga panakipagtrabaho tayo kenkuana. Nalikudan tayo iti 2023 ket iti naudi nga quarter. Inadal tayo kakabsat dayjay lesson tayo, God's mission is my mission. Ket itatan isun iti panaki-aplikar kakabsat. Dayjay nga inadal tayo. Ket isagsagana tayo, dagiti churches tayo, iti care group tayo, nga makipaset kakabsat iti daytoy nga tawen, isu iti care group evangelism, iti division tayo. Ket kadaytoy nga quarter iti 2024, iti baro nga pagleksyonan tayo kakabsat ket maipanggep iti libro iti Salmo. We'll be studying the book of Psalms. Ket ted ko kada kayo kakabsat iti ragsak ko nga idi nga naiganak daytoy nga quarterly. Ay bros kinita kakabsat ket ibagak kada kayo nga the author has give a very deep study nga kayat na nga ialatiw kada tayo. Dayjay nga ayat ni Apo Dios babaen iti panagadal tayo iti libro iti Psalm. Adaman iti may isang request ko kakabsat. No saan kay pay nga nakapag-subscribe, ag-subscribe kay kadi. Tapno agtultuloy dayjay panagkakadwa tayo. Nga intuno ang mayen dayjay oras nga agrugi iti panagadal tayo. Adda iti notification niyo kakabsat. Ket mikadwa i-share yu met kadagiti gayem yu. Lesson number 1 kakabsat iti paulo na. Ket how to read the Psalm. Agkararag tayo kakabsat. Naayat na parabor ken manang nga asi launay nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami ama, iti agtultuloy nga panangipakitam ti ayat mo kada kami. Agyaman kami ama, agsipod ta iti panangrugimi kada ito'y baro nga quarterly mi iti Sabbath school. Mabalinda ka nga dayawen. Ket isublimi ken ka o Diyos iti amin adayaw. Iti dawat mi, ket iti panagkakadwami nga agadal itata. Iti tulong iti Santong Espiritu maited ko makada kami. Tapno maamuan mi dayjay tarigagay mo. Iti panagadal mi iti libro iti Salmo. Agyaman kami o Diyos. Tasong batam digito yung kararag mi, itinagan na po may Jesus. Amen. Iti paset amayulo tayo kakabsat, ket masarakan iti libro iti Luke, chapter 24, verses 44 and 45. Naisurat, ket basain tayo. Then he said to them, "These are the word which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled, which are written in the law of Moses and the prophets and the Psalms concerning me." And he opened their understanding that they may understand the scripture. Ni Apo Jesus iti nagsao kadaytoy kakabsat nga in record ni Lucas akas paset amayulo tayo. Inbagan ni Apo Jesus nga iti Biblia manipod kadigayjay nga insurat ni Moses, daytoy law of Moses,
Ken dagiti surat dagiti propeta, adda kakabsat iti minor, adda ti major prophets, iti daan atulag. Ken iti salmo, kunana, these are concerning me. Anya iti kahit nang sawen? Uray pa iti libro iti salmo, nga isu iti adalan tayo kadaytoy nga quarter kakabsat. Na isurat tapno ituduna kada tayo ni Apo Diyos ken ni Apo Jesus. Ti panangadal tay nga rod kakabsat, iti libro iti salmo agrugi itata. Palubos ti Apo Diyos tunggal lawas, nga nang malpas iti daytoy nga quarter, iti bulan, iti Marso. Iti panagadal tay kuma, maitudo kuma, makita tay kuma, ni Apo Jesus kadigijay nga adalan tayo. Dayti kunana, and the psalm concerning me. Masapul ang matungpal dagitoy. Ana isurat, iti libro ni Moses, kadagiti propeta, kadagiti salmo, maipanggap kanyak. Kunana ni Apo Jesus. Kasano ti panangadal tayo kakabsat? Iti libro, iti salmo. Iti pagleksyonan tayo, ada iti inted na kakabsat nga insurat ni Martin Luther. As Christians, amo tayo no sino ni Martin Luther kakabsat. Ket as Christians, bigbigan tayo nga ni Martin Luther ket may isa kadagiti greatest reformer. Anya iti kunana ni Martin Luther maipanggep kakabsat iti daytoy libro nga adalan tayo. The Book of Psalms. Kunana ni Martin Luther, where can you find nobler words to express joy than in the Psalms of praise and gratitude? In them you can see into the hearts of all the saints as if you were looking at a love pleasure garden or were gazing into heaven. It is therefore easy to understand why the book of Psalms is the favorite of all saints. For every man on every occasion can find in Psalms which it fits its needs, which he feels to be appropriate, as if they had been set there just for his own sake. No other book can he find words equal them, not better words. Anya ti kunana ni Martin Luther kapsan. Iti panagbasam, iti panagbasak, iti libro, iti salmo. We can relate. Dagijay nga naiyibkas nga balbalikas. We can relate. Dagijay iti importante kapsat. How can I relate? Adda iti istorya nga inusar iti maysa nga pastor. Adda kano iti maysa nga Chinese. Ket kunana kada di pastor, I will not be satisfied until I will find my name in the Bible. Ket basa ka no nga basa kapsa. Idi nga nakadanon ijay inbaga ni Apo Jesus ko lo, I am with you always. Ragsak na dito nga Chinese. Tati apelyedo na lo, L-O. Iti kunana dito inbaga ni Apo Jesus, lo, I am with you always. Isu iti ka katungtong na. Numampayan nga kasjay kakabsan. Iti inbaga ni Martin Luther. Iti panagbasam, kadagijay nga libro iti salmo. You can relate kadagijay nga inbaga, digijay nga nagkanta, digijay nga nagsurat. Anya dayto nga libro nga adalen tayo kapsat. Itid kuman kada kayo
Dagijay facts may panggap iti libro iti Sam. Umuna, adda iti 150 chapters. Daytoy iti kuna tayo 150 nga songs, 150 nga poem. Dadigito'y kakabsat kamkanta. Ket iti pagleksyonan tayo, in-divide na day 250 iti 5 nga paset. Umunang nga paset, day book 1. From Psalm number 1 to 41. The first 41 Psalms isu ti book 1. Book 2 is from Psalms 42 to 72. Book 3 is from Psalms 73 to 89. Book 4 is from Psalm 90 to 106. Ket iti maudi book 5 is Psalm 107 to 150. Day check kakabsat iti urnos, iti panang kaikanta, panaka-i-recite, panaka-ibasa, iti libro, iti Psalm. Another fact nga ibaga iti pagleksyonan tayo. Generally, it is believed nga ni Ari David isu iti nang isurat kakabsat, iti libro, iti Salmo. Ngem, according to Jewish tradition, adda iti kadwa ni Ari David. Kaya nang sawen, adda digiti Salmo nga insurat ni Ari David, addamet dagiti Salmo nga insurat iti sabali nga authors. Sino digiti nga authors? Again, according to the Jewish tradition, irugida kin ni Adam, ni Melchizedek, ni Abraham, ni Moses, ni Haman, ni Asap, ken dagiti 3 nga anak ni Korah. Isungano kitain tayo kabsat, sabay tayo nga ibaga, sino iti. Adadjay kanta ni Ari David, adadjay kanta ni Solomon, adadjay kanta ni Moses. Iti title, iti lesson tayo, how to read the book of Psalm. Iti pagleksyonan tayo kabsat, nangited iti 3 rason. No apay, nga daytoy a libro iti Salmo, ket masapul nga basain tayo. Here are the 3 reasons why the book of Psalms is to be read by us. Umuna, Psalms for worship. Intuno adalan tayo, intuno basain tayo, iti Salmo. Makita tayo kabsat, nga digitoy nga naisurat akang kanta. Kang kanta iti panagdayaw kini Apo Diyos. Dayjay psalmist, dayjay nangisurat. Ket amuna kabsat, he is aware nga iti dwelling place pag naidan ni Apo Diyos ket iti langit. Ngem amuna may nga iti pag naidan ni Apo Diyos ket iti Sion, it is in Zion. Taapay iti Zion isu iti ayan dayjay nasantuan a templo. Sakbay ana ipatader kakabsat dayjay nasantuan a templo. Adda dayjay sanctuary. Malagipyo dayjay kunana ni Apo Jesus, ni Apo Diyos kakabsat ken ni Moses. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Ammo digiti psalmist. Nga intuno isurat da dayjay nga kantada, idi akinantada dayjay nga incompose da nga salmo. They are worshiping God.
It is Psalm 95 verses 1 and 2. Iti may sang example, iti panagdayaw kini Apo Diyos. Naisurat, basahin tayo. Oh, come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation. Let us come before His presence with thanksgiving. Let us shout joyfully to Him with song. Agdayaw tayo. No kaya mo nga sapulen dagiti kang kanta iti panagdayaw. Mapan ka basaem iti libro iti salmo. Mikadua kakabsat nga panggep iti libro iti salmo. Adda digjay psalms for prayer kang kantang agpaay iti kararag. Dayjay psalmist diyan ang surat kakabsat. Ket i-address na wano awagan na ni Apo Diyos in personal. No ay may personal note kakabsat. Taapay, idi nga agkararag, digitoy nga psalmist. Dayjay kararag na it is personal. Amuyo no, kasjay ti arami din tayo iti panagbasa iti sa Apo Diyos. Nga dayjay katungtung tayo ni Apo Diyos. On personal. Dayjay nga ron definition ng ibagbaga tayo niya. Prayer is talking to God as a friend. Personal. Dinggin tayo kakabsat, dayjay kararag. Nga naisurat ijay Salmo 5, 1, 3. Psalm chapter 5, verses 1 to 3. Basaan tayo kakabsat. Give ear to my word, O Lord. Consider my meditation. Take heed to the voice of my cry, my King and my God. For you I will pray. My voice you shall hear in the morning. O Lord, in the morning I will direct it to you, and I will look up. Kitain nyo, kabsat. Nga iti isuro, iti libro, iti Psalm. Nga intuno agkararag tayo, katungtungan tayo, this is a personal prayer. Saan kakabsat nga dayjay congregational prayer? No dikit di, intuno agkararag ka ken Apo Diyos on your own, on your devotional time. Usarem, ayabam ni Apo Diyos, my King, my God, my Lord. Katungtong mo. Personal kakabsat. Sa intunno, dayjay psalmist, ket isu iti mangidalan kakabsat, kadayjay nga panagdaydayaw. So the third lesson is Psalms for praise. Anya iti ibaga dayjay nga psalmist, dayjay nagsurat, di composer, dagitoy nga salmo. Idalan na kakabsat, iti kongregasyon, iti panagdayaw da kini Apo Diyos. Basain tayo, iti Psalm 145, verses 1 to 3. I will extol you, O God, O King. I will bless your name forever and ever. Every day I will bless you, and I will praise your name forever and ever. Great is the Lord, and greatly to be praised, and His greatness is unsearchable.
Isong intuno, umununag iti panagadal tayo kakabsat. Umununa, iti panagadal tayo, iti libro, iti salmo. Biruken tayo ni Apo Jesus. Apay, tatikunana ni Apo Jesus, nga, kunana, the law of Moses, the prophets, and the Psalm concerning me. Gapot adalan tayo tatakit, very specific, the book of Psalm. Intunno agadal ka, personal, sa baytay nga agadal akas grupo, birukem ni Apo Jesus, ijay nga panagadal mo. Ket amon kakabsat, nga ijay nga panagadal mo, dayjay nga basaem nga salmo, umununa, isuro na ka nga agdayaw kini Apo Diyos. Dayjay nga Diyos nga nagnaed, agnanaed, iti langit. Dayjay metlaeng a Diyos, iti kayat na nga agnaed ken ka. Aramidem nga dayjay nga panagbasam iti libro iti salmo. Isu kakabsat iti maysa nga panakap idayaw ni Apo Diyos. You worship God. Iti panagbasa tayo kakabsat iti libro iti salmo. Laglagipin tayo nga daytoy ket kararag. Ngayon tunod dati madbasam nga kararag, let that prayer be your personal prayer. Ket intun no basaen tayo iti libro iti salmo, biruken tayo dagijay insurat dagitoy nga salmist dagijay panagdayaw da kini Apo Diyos. No kastoy ti aramiden tayo kakabsat. And I have decided nga iti outline nga aramida kakabsat from lesson number 2 ingana lesson number 13 kasjay iti aramida. Biruk ni Apo Jesus ijay nga lesson tayo. Ijay nga lesson tayo iturong na iti panagdayaw kini Apo Diyos. Worship. Dayjay lesson tayo iturong na, dayjay panagdayaw, praise kini Apo Diyos. Dayjay nga lesson tayo isuro na nga agkararag on a personal relationship with God. Nagpintas iti nasagana nga lesson tayo kakabsat. Introduction pay laeng dayton. Kunana ni Ellen White, it's a great controversy, page 8. But the Bible with its God-given truth expressed in the language of men presents a union of the divine and the human. Such a union existed in the nature of Christ, who was the Son of God and the Son of Man. Thus it is true with the Bible, as it was with Christ, that the Word was with flesh and dwelt among us. Iti kararag ko kakabsat. Iti personal nga panagadalyo iti libro iti Psalm. Ket intun no umay tayon iti kastoy nga oras, iti tunggal lawas nga gadal. Nasapulan tayo, dayjay birbiruken tayo ni Apo Jesus. Naited kada tayo, dayjay panggep iti panagadal tayo. Anya di gijay, to worship, to pray, and to praise God. Bendisyonan na kakabsat ko, iti panagadal mo, iti sa una po Diyos, particularly for this quarter,
The Book of Psalm. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon, ken ka, agkararag tayo kakabsat. Managayat ken magparabor o Diyos. Patyan mi, nga sika, iti nang inspire babaen ti Santong Espiritu, kadigiti amin nga nagsurat iti Biblia. Nukasta ti inaramid mo, Diyos, pati digito'y apinilin, nga nagisurat nang ikanta kadigiti salsal mo, sa ngagasot 50 damamin, nga apan minto adalim ama. Dagitoy ket mangiturong kumakada kami, nga maamamuda ka, mamamumi ti anak mo ngayon baon mo. Tapno dahi pan nakaamamumi o Diyos. Umay kada kami dahi panagdayaw. Umay kada kami dahi tarigagay mi, nga makitungtungkin kababaen iti kararag. Ket umay kami, tapno bigbigen da ka, nga sika iti Diyos nga namarswa iti amin. Ama, tulungan na kami. Kitsapay kuma, tatigiti kakabsat, iti panagadalda on their personal study. Kinuray pa iti panagadalda, iti pamilya, iti family worship da. Babanti Santong Espiritong idalan mo iso daw Diyos. Tulungan na kami amin. Ket pakawanin na kami noon yaman iti nagbasulan mi. Dayawan da ka ama. Itinagan nga po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Amen. DJ pa lang ti introduction kakabsat iti quarterly tayo. The Book of Psalm. Ni Apo Diyos iti mangited ken kadya tarigagay. Nga iti pinagadal mo, maited ken ka dayjay nga sapsapulam. Ay ayaten na ka ni Apo Diyos. Ay ayaten da ka met. Imbag nga aldaw yung maamin kakabsat.